Genesis bung 28. Zi zong dingin Jakob a kuan. Huchiin Isakin Jakob a sam a, a vualzawl a, thu leng a pia a, a kiangah, Kanan gam nungakte laka mi zi dingin na nei ding ahi kei. Thou inla, Padan Aram gama na nu pa Bethuel in ah hoh inla, huai akipan na nu sanggampa Laban tanute laka zi dingin va nei in. Huan, Pathian bangkim hihtheiin hon vualzawl in, nam omkhawmte na hong hihtheihna dingin chi tampi hon suangsak in hon pungsak hen. Na mikhualna gam Pathianin Abraham kianga a piak na luahna dingin Abraham vualzawlna leng hon tangsak hen, nang leh na suante leng, a chi a. Huchiin Isakin Jakob a paimangsak a, huan, Padan Aram gama Jakob leh Esau nu Rebeka sanggampa Suria mi Bethuel tapa Laban kiangah a paita hi. Huan, Esauin, Isakin Jakob a vualzawl a, zi nei dingin Padan Aram gamah a paimangsak chih leh, a vualzawl laia, Kanan gam nungakte laka mi zi dingin na nei ding ahi kei, chiin thu a pia chih leh, Jakobin a nu leh a pa thu mangin Padan Aram gamah a paita chih a thei a. Huchiin Esauin Kanan gam nungakten a pa Isak lung a hihkim kei uh chih a theita a. Huchiin Esau Ismael kiangah a va hoh a, Abraham tapa Ismael tanu Mahalath, Nebaioth sanggamnu a zi dingin a zi neihsate a va neih behlap nawn a. Bethel a Jakob mang. Huan Jakob Beerseba akipanin a pawt a, Haran khua lam a zuanta. Huan koilai mun hiam khat a tung a, ni a tum khit ziakin huailai ah a giakta hi. Huan huailai ah suang khat a la a, lukhamin a nei a, huailai ah ihmu dingin a lumta hi. Huan mang a nei a, ngaiin, leitungah lei a hong kidoh a, a dawnin van a sun a, huan ngaiin, a tungah Pathian angelte a kah un a kum uhi. Huan ngaiin, a dawnah Toupa a ding a, Kei Toupa, na pu Abraham Pathian leh Isak Pathian ka hi. Na lupna gam na kiangah leh na suante kiangah kon pe ding. Huan na suante leia leivui zahin a om ding ua, tumlam khawngah, suahlam khawngah, mallam khawngah, simlam khawngah na dalhzak ding a, huan nang leh na suanah khovela nam chih ana vak ding uh. Huan ngaiin, na kiangah ka om a, na paina peuh ah kon veng zel ding. Hiai gamah ka hon pi kik nawn ding, na kianga ka gen ka hih masak kei leh ka hon nuse kei ding, a chi a. Huan Jakob ihmu a hong khanglou a, Hiai munah Toupa a om ngeingei hi, ken lah ka na thei kei a, a chi a. Huchiin a lau a, Hiai mun lauhuai na mah e, hiai mun dang hilou hi, Pathian in na hi ei ve, hiai van kongpi na hi ei ve, a chi a. Huan Jakob zingkhangin a thou a, a suang lukham a la a, suang phuh dingin a phut a, a dawnah sathau a buak hi. Huan huai mun min dingin Bethel a sa a, a kho min bel a tungin Luz ahi. Huan Jakobin, Pathian ka kiangah a om a, hiai ka paina lampi ah a hon ven a, nek ding tanghou leh silh ding puansilh Toupan a hon piak ding leh ka pa in a lungmuang taka ka pai nawnna dingin Toupa ka Pathian ahi ding a, hiai suang, suang phuh dinga ka phuh leng Pathian in ahi ding. Huan ka kianga na hon piak ding tengtenga sawma khat ka hon pe ngeingei ding, chiin thu a chiamta hi. Genesis bung 29. Jakob Laban kiangah Lea Rakil toh a kitenna. Huai nungin Jakob a pai zel a, suahlam tate gam a tungta hi. Huan, a et leh, ngaiin, pawnah tuileh ana om a, a kiangah belam hon thum a kual uh. Huai tuileh akipan belam honte tui a dawnsak zel uhi. Tuileh konga suang om a lian mahmah. Huan huailai ah belam hon tengteng a paikhawm zel ua, huan tuileh kong akipan suang a khuksuan ua, suang tuileh konga a omna ngeiah a koih zel uh. Huan Jakobin a kiang uah, Ka unaute aw, koi lama mi na hi ua? a chi a. Huan amau, Haran kho lam mi ka hi uh, a chi ua. Huan aman a kiang uah, Nahor tapa Laban na thei uhia? a chi a. Huan amau, Thei e, a chi ua. Huan aman a kiang uah, A dam lai ahi na hia? a chi a. Huan amau, A dam lai himah, en in, a tanu Rakil leng belam pi dingin a hong kuan, a chi ua. Huchiin aman, Ngai un, ni sang lai mahmah hi, ganpi khawm leng a hun nai kei, belamte tui dawnsak unla, va khah un, a chi a. Huan amau, Ka hih thei kei ding uh, belam hon tengteng a paikhawm ua, tuileh kong akipan suang a khuksuan mateng uh huai khit chiangin belamte tui ka dawnsak zel uhi, a chi ua. Huan amau a houpih laiin Rakil a pa belamte piin a hong tungta a, aman a ching zel hi. Huan hichi ahi a, Jakobin a nu sanggampa Laban tanu Rakil leh a nu sanggampa Laban belam hon a muhin, Jakobin a va naih a, tuileh kong akipan suang a khuksuan a, a nu sanggampa belamte tui a dawnsak hi. Huan Jakobin Rakil a tawp a, ngaihtakin a kapta. Huan Jakobin a pa tupa ahihleh Rebeka tapa ahi chih Rakil a hilh a. Huchiin Rakil a tai a, a pa a va hilh ta hi. Huan hichi ahi a, Laban in a sanggamnu tapa Jakob tanchin a zak takin a dawn dingin a tai a, huan a pom a, a tawp a, a in ah a pi ta. Huan Jakob in huai thu tengteng Laban a hilh. Laban in a kiangah, Ka guh leh ka sa mahmah na hi, a chi a. Huan kha khat a kiangah a om ta hi. Huan Laban in Jakob kiangah, Ka tupa na hih ziakin a mawkin ka na na sem ding ahi maw? Bang na loh dia, hon hilh in, a chi a. Huan Laban in tanu nih a nei a, a upa zawmin Lea ahi a, a naupang zawmin Rakil ahi. Huan Lea mit a nou a, Rakil bel chinou hoihtak ahi a, a mel leng a hoih mahmah. Huan Jakob in Rakil a it a, huchiin, Na tanu naupang zaw Rakil toh kiteng dingin kum 7 na na ka sem ding, a chi a. Huan Laban in, Amah ahihleh midang kianga ka piak sangin na kianga ka piak mah hoih zaw ve, ka kianga om nilouin, a chi a. Huchiin Jakob in Rakil a kitenpih dingin kum 7 a na a sepsak ta a, himahleh a it mahmah ziakin ni sawtlou chik bangin a thei hi. Huan Jakob in Laban kiangah, Ka kithuahpih theihna dingin ka zi hon pe ve leh, ka hun lah a kim ta ngal a, a chi a. Huchiin Laban in huai khua a mi tengteng a kaikhawm vek a, ankuang a lui ta hi. Huan hichi ahi a, khomial tungin a tanu Lea a pi a, Jakob kiangah a pi lut a, huan amah ana kithuahpih a. Huan Laban in a sikhanu Zilpa a tanu Lea kiangah a sikhanu dingin a pia hi. Huan hichi ahi a, zingsang a hong hihin, ngaiin, Lea na hita a. Huchiin Jakob in, Laban kiangah, Na thilhih bangchidan ahia? Rakil toh kiteng dingin na na ka sem ka hia? Bangziaka hon khem maimah na hia? a chi a. Huan Laban in, Ka gam uah huchibanga ta u zaw ma a a naupang zaw paisak dan ahi kei hi. Hiai minu ni 7 zou ta dih inla, huchiin kum 7 dang ka na na sep sikin midang nu leng ka hon pe ding uh, a chi a. Huchiin Jakob in huchibangin a hih a, ni 7 a zou ta a, huchiin a tanu Rakil a zi dingin a pe ta hi. Huan Laban in a sikhanu Bilha a tanu Rakil kiangah a sikha dingin a pia hi. Huan Rakil leng a kithuahpih a, Lea sangin Rakil a it zaw a, Laban na kum 7 dang a sem ta. Huan Toupan Lea pen huatin a om chih a thei a, huchiin a sul a honsak a, Rakil bel a ching a. Huan Lea a gai a, tapa a nei a, a min dingin Reuben a sa a, Toupan ka gimdan a muh ziak ahi, tun zaw ka pasalin a hon it ta ding, a chi a. Huan a gai nawn a, tapa a nei nawn a, Toupan huatin ka om chih a zak ziakin hiai leng a hon pia hi, a chi a. Huchiin a min dingin Simeon a sa a. Huan a gai nawn a, tapa a nei nawn a, Tuin tapa thum ka neihsak ziakin ka pasalin a hon zui ta ding, a chi a. Huaiziakin a min dingin Levi a sa a. Huan a gai nawn a, tapa a nei nawn a, Tunungin zaw Toupa ka phat ding, a chi a. Huaiziakin a min dingin Juda a sa a. Huan ta a nei nawn ta dih kei. Genesis bung 30. Jakob tate. Huan Rakil in Jakob ta himhim a neihsak kei chih a kitheihin, a sanggamnu a haza ta a. Huan Jakob kiangah, Tate hon pia in, huchilouin zaw ka si ding, a chi a. Huan Rakil tungah Jakob a hehguih a, huchiin, Na gila gah phallou Pathian sik ka hi ahia? a chi a. Huan aman, En in, ka sikhanu Bilha, amah kithuahpih in, huchiin ken leng amah akipana tate ka neih sam theihna dingin ka phei tungah ta hon nei ding ahi, a chi a. Huchiin a sikhanu Bilha a zi dingin a pia a. Huan Jakob in amah ana kithuahpih a. Huan Bilha a gai a, Jakob ta a neihsak ta. Huan Rakil in, Pathian in a hon ngaihtuah a, ka aw leng a za a, tapa hon pia ahi, a chi a. Huaiziakin a min dingin Dan a sa a. Huan Rakil sikhanu Bilha a gai nawn a, Jakob tapa dang a neihsak nawn a. Huan Rakil in, Pathian buanin ka sanggamnu ka buan a, ka zou ta, a chi a. Huchiin a min dingin Naphtali a sa a. Huan Lea in ta dang a nei nawn ta dih kei lai chih a kitheihin, a sikhanu Zilpa a pi a, a zi dingin Jakob kiangah a pia hi. Huchiin Lea sikhanu Zilpa in Jakob tapa a neihsak a. Huan Lea in, Vangphatuai mah ei, a chi a. Huchiin a min dingin Gad a sa a. Huan Lea sikhanu Zilpa in Jakob tapa dang a neihsak nawn a. Huan Lea in, Hampha na tel ing e, numeiten hampha hon chi ding uh ei ve, a chi a. Huaiin a min dingin Aser a sa hi. Huan buh lak laiin Reuben in zawlai gamlakah a va mu a, a nu Lea kiangah a hon tawi a. Huchiin Rakil in Lea kiangah, Hehpihtakin na tapa zawlai a khen hon pe dih ve, a chi a. Huan aman a kiangah, Ka pasal non suh thil duai ahi hia? Ka tapa zawlai leng hon suh na tum nawn lai maw? a chi a. Huan Rakil in, Ahihkeileh, na tapa zawlai sikin tuzanin a hon luppih ding, a chi a. Huan nitaklamin Jakob gamlak akipan a hong tung a, huan Lea a dawn dingin a kuan a, Non kithuahpih ding ahi, ka tapa zawlai aiin kon khelta ngala, achia. Huchiin huai janin a luppihta hi. Huan Pathianin Lea thumna a ngaikhiaa, huchiin a gaia, Jakob tapa ngana a neihsak nawna. Huan Leain, Ka sikhanu ka pasal kianga ka piak jiakin Pathianin ka loh honpia eive, achia. Huchiin a min dingin Isakar a sa hi. Huan Lea a gai nawna, Jakob tapa gukna a neihsak nawna. Huan Leain, Pathianin van hoihtak a honneisaka, tuin jaw ka pasal tapa guk ka neihsak tak jiakin ka kiangah a tengta ding, achia. Huchiin a min dingin Zebulun a saa. Huan huai nungin tanu a nei nawna, a min dingin Dina a sa hi. Huan Pathianin Rakil a theigigea, huchiin Pathianin a thumna a ngaikhiaa, a sul a honsak hi. Huchiin a gaia, tapa a neia, Pathianin ka min sia a la mang, achia. Huan Toupan tapa dang honpiak beh hen, chiin a min dingin Joseph a sa hi. Huan hichi ahia, Rakilin Joseph a neih nungin Jakobin Laban kiangah, Kei ka omna ngeiah ka gam lam ua ka paina dingin honpaisak ta in aw. Na na ka sepsan ka zite leh ka tate honpia inla, honpaisak in. Na na kon sepsak dan lah na thei ngala, achia. Huan Labanin a kiangah, Na hon hehpih theih leh omta dih lai ve. Toupan nang vangin a hon vualjawl chih aisanin ka thei hi, achia. Huan amah mahin, Na loh ding sep inla, hon hilh dih, huchiin ka honpe ding hi, achia. Huan aman a kiangah, Bangchiin na na ka sema, bangchiin na gan ka kiangah a om ua na thei akei hiam? Ka hong main tawmchik kia na neia, tuin jaw tampi a hong phata uhi. Ka kalsuanna lam peuhah Toupan nang a hon vualjawl jel hi. Ahihhangin chik chiangin ahia keiin kuante adia ka sep khiak sam ding? Achia. A hauhsakna dinga Jakobin khemna thu a bawl. Huan aman, Bang ka honpe dia? Achia. Huan Jakobin, Bangmah na honpiak ding ahi kei, hiai thil na honhihsak leh na ganhon ka khah dia ka ching nawn ding. Tuniin na ganhon ka va enkhe vek dia. Belam laka a vom gial petmah a gial leh a vom a gial zekzek leh a vom peuhmah, kel laka a kanga gial petmah a gial leh a kanga gial zekzekte huai akipan ka pi tuam jel dinga, huan tuban huchibanga hong piang peuhmah ka loh ding ahi ta kei dia leh. Huchiin tuban na mitmuha khelha ka omna thuah na hongpai hun chiangin ka diktatnain a hondawnsak mai ding. Kel laka a kanga gial petmah a gial lou leh a kanga gial zekzek lou leh belam laka a vom lou ka kianga na muh peuhpeuh ka gukin na sep mai ding ahi, achia. Huan Labanin, Ngaiin, na gen bangtak hileh ake, achia. Huchiin huai nitakin keltal a kanga gial tan leh a kanga gial zekzek teng leh kelnu a kanga gial petmah a gial leh a kanga gial zekzek teng a kanna om peuhmah belam laka a vom tengteng toh a pi tuama, a tapate khutah a pia a. Huan amah leh Jakob kalah ni thum lam a omsaka. Huan Jakobin Laban ganhon dang tengteng a khah nawnta. Huan Jakobin hiangzau sing leh makha sing leh se sing chiang hing a la a, a hawng a khok ngou chiata, chiangte ah a ngoute a kilangsaka. Huan a chiang hawng khohte ganhonten a hong dawn jelna tuikuangte ah, tuiluannate ah, ganhonte mazawn jela a koihta a. Huan tui dawn dinga a hongpai chiang ua a gaina ding un. Huchiin ganhonte chiang zawnah a gai panta ua, a gial tante, gial petmah a gialte, a gial zekzekte a hon nei jel uh. Huan Jakobin belam noute khawng a koih tuama, huan ganhonte Laban ganhon laka a gial tan leh a vom tengteng lam a ngasak jela, amah ganhonte a koih tuam jela, Laban gan lakah a koih kei. Huan hichi ahia, gan hat deuhte a hong gai pat peuh chiang un, chiang laka a gai pat theihna ding un, Jakobin tuiluanna ah gan mitmuhin chiangte a koih jela. Ahihhangin gan a hat kei leh a koih kei jel. Huchiin a nou hatlou deuhte zaw Laban a ahi jela, a hat deuhte bel Jakob a ahi jel hi. Huchiin Jakob nakpiin a hong punga, ganhon hon thupitak, sikhanute, sikhapate, sangawngsaute, sabengtungte a neita hi. Genesis bung 31. Jakobin Laban a sim taisan. Huan aman, Laban tapaten, Jakobin i pa a tengteng a laksak veka, i pa akipanin ahi, hiai thupina tengteng a muh, a chih uh a na zata a. Huchiin Jakobin Laban mel a ena, huan ngaiin, tuma lam bangin a tungah a hoih nawn kei chih a theia. Huan Toupan Jakob kiangah, Na pipute gamah leh na tanaute kiangah pai nawntain, na kiangah ka om jel ding hi, a chi a. Huchiin Jakobin mi a sawla, gamlaka a ganhon omna lamah Rakil leh Lea a sama. Huan a kiang uah, Na pa uh mel ka muhin, tuma lam bangin ka tungah a hoih nawn kei chih ka theia. Himahleh ka pa Pathian ka kiangah a om gige. Nou leng na pa uh na ka theihtawpin ka sem chih na thei uh. Himahleh na pa un hon khema, ka loh lah sawmvei tak a hihlamdanga. Himahleh Pathianin ka siatna ding a khoih a phal kei hi. Gial petmah a gialte na loh ahi ding, a chih leh, gan tengtengin gial petmah a gialte a nei zel ua. Huan, a gialtante na loh ahi ding, a chih leh, gan tengtengin a gialtante a nei zel uh. Huchibangin Pathianin na pa gante a laksaka, kei kiangah a honpe ta hi. Huan, hichi ahi a, gante a gai pat lai un, ka mangin ka dak a, huan, ngaiin, a pa ganhonte, a gialtante, gial petmah a gialte, a gial a gial iak-uakte ahi uh chih ka mu a. Huan, ka mangin Pathian angelin, Jakob, hon a chi a. Huan, ken, Hiaiah ka om, ka chi a. Huan, aman, Dak inla, enin, a pa ganhonte tengteng, a gialtante, gial petmah a gialte, a gial a gial iak-uakte ahi uh. Labanin na tunga a thilhih tengteng ka mu hi. Kei, suangphuh a sathau na nilh a, ka kianga thu na chiamna Bethel, huai Bethel Pathian ka hi. Tuin thou inla, hiai gam akipan pawt inla, na pianna gamah pai nawnta in, a chi a, a chi a. Huan, Rakil leh Leain a dawng ua, a kiangah, Ka pa uh in ah kou dingin tantuan leh gouluah ding a om lailai ahia? Aman mikhual bang lel a hon sim hita lou hia? A hon khawng khinta a, ka man uh lah a ne khinta ngala. Pathianin ka pa uh akipana sum a laksak tengteng, ei leh i tate a ahi hi. Huchiin Pathianin na kiangah a gen peuhmah hih in, a chi ua. Huchiin Jakob a thou a, a tapate leh a zite sangawngsau tungah a tuangsak a. Huan, Kanan gama a pa Isak kianga pai dingin a gan tengteng leh a sumkhol tengteng, a gan muhte, Padan Aram gama a kholte, a paipih veka. Huan, Laban bel a belam mul met dingin a pi mang hi. Huan, Rakilin a pa milimte a guksak. Huan, Jakob Suria mi Laban theihlouh kalin a guk paimang hi. A paimang ding thu a hilh kei hi. Huchiin a neih tengteng toh a taimang ta a. Huan, a thou a, luipi a kana, Gilead tanglam zuanin a pai zel hi. Huan, a ni thum niin Jakob a taita chih Laban a hilh ua. Huchiin a unaute a pi a, ni sagih lamtan a delh a, Gilead tangah a delh phata hi. Huan, Suria mi Laban kiangah zanin a mangin Pathian a honga, a kiangah, Jakob kiangah a sia a pha a bangmahmah gen lou dingin pilvangin, a chi. Huan, Labanin Jakob a delh phata hi. Huan, Jakobin a puanin tangah a kai khin a. Huan, Labanin leng a unaute toh Gilead tangah a kai uh. Huan, Labanin Jakob kiangah, Na thilhih hi bangchidan ahia oi? Ka theihlouh kala na guk paimanga, namsau salte bangmaia ka tanute na pi mang? Bang dinga hon taimangsana, hon guk paisana, nopsaknate toh, late toh, khuangtate toh, kaihgingte toh ka hon khak theihna dia na hon hilh louh a? Ka tute leh ka tanute ka tawn phal lou oi? Haihuai takin ahi thil na hih. Hon hihse thei ka hi a, himahleh na pa Pathianin tuzanin, Jakob kiangah a sia a pha bangmahmah gen lou dingin pilvangin, chiin a hon houpih hi. Huan, na pain na ngaih mahmah tak ziakin, pai ut hi tawk lechin zong, bangdia ka pathiante hon guksak na hia? a chi a. Huan, Jakobin a dawnga, Laban kiangah, Ka lau ziak ahi, na tanute non laksak teitei kha ding ka chi a ahi. Kuapeuh na pathiante na muhna a hing kei ding uh. I unaute mitmuhin nang a ka kianga om enchian inla, la ve, a chi a. Rakilin a na gu chih lah Jakobin a thei ngal kei a. Huan, Laban bel Jakob puaninte ah, Lea puaninte ah, sikhanu nihte puaninte ah a lut jela, himahleh a mu kei. Huan, Lea puanin akipan a pawt a, Rakil puanin ah a lut nawn a. Huan, Rakilin milimte ana la a, sangawngsau van lakah ana koih a, ana tutkhum a. Huan, Labanin a puanin sung tengteng a maisuak vek a, himahleh a mu kei hi. Huan, aman a pa kiangah, Na maa ka din ngap louh ziakin ka toupa, heh ken aw, numei omdan ngeina ka tunga a om laitak lah ahi ngala, a chi a. Huchiin a zong zonga, himahleh milimte a mu zou ta kei hi. Huan, Jakob a heh ta a, Laban a sal ta. Jakobin Laban kiangah, Bangah ka ta leka, bangah ka khial a, hon delh na hia? Ka van tengteng na mai nungin leng na insung van himhim bang a na muh? Kou nihte non ngaihtuah theihna dingin ka unaute leh na unaute maah koihin. Kum 20 vengvang na kiangah ka om ta a, na belampite leh na kelpiten nou a nei khial ngei kei ua. Na belam hon laka a pate leng lah ka ne ngei ngal kei a, gamsa keih leng na kiangah ka hon tun ngei ngal kei a, ken a mang sikin ka thuak zuzel a. Sun a gukhiam, zan a gukhiam lah ka ditna phut ngitnget a, huchibangin ka om zel. Sun a nisa leh zan a khovot in a hon hihgim thei mahmah a, ihmut leng ka mu ngei kei hi. Huai kum 20 sung teng na in ah ka om a, na tanu nihte loh dingin kum 10 leh kum 4 na na ka sem a, na gante loh dingin kum 6 ka sem nawn a, ka loh lah sawmvei tak na hih lamdang ngala. Ka pa Pathian, Abraham Pathian, Isaak kihtak, ka kianga omlou hi ngial lehou, tuin vuaktang lela hon paisak ngeingei ding na hi. Pathianin ka haksat thuak dan leh ka sepgim dan a mu a, tuzana hon vau ahi, a chi hi. Huan Labanin a dawnga, Jakob kiangah, Tanute kei tanu ahi ua, naupangte kei naupangte ahi ua, gante kei gante ahi ua, na muh tengteng kei a vek ahi uh. Tuniin hiai ka tanute tungah leh a ta neihte uh tungah bang ka hih thei dia? Kisain, kei leh nang thu i khung ding, huai kei leh nang kalah theihna hi hen, a chi a. Huchiin Jakobin suang a la a, suang phuh dingin a phut a. Huan Jakobin a unaute kiangah, Suang la khawm un, a chi a. Huan suang a la ua, a chiang ua, huan suang chian khawm kiangah an a ne uh. Huan Labanin huai suang chian khawm Jegar Sahadutha a chi a, Jakobin bel Galeed a chi hi. Huan Labanin, Hiai suang chian khawm tuniin kei leh nang kikalah theihna ahi, a chi a. Huaiziakin a min dingin Galeed chih ahi ta a, Mizpa chih leng ahi. Labanin, Kikhena i om hun chiangin Toupan hon veng tuaktuak hen. Ka tanute na sukgentheih a, ka tanute lou zi dang na neih leh, kuamah i kiangah a om kei na ua, en in, Pathian kei leh nang kal hon theihpihpa ahi, a chi ngal a. Huan Laban mahin, Hiai suang chian khawm en lechin, keimah leh nangmah kikala hiai suang ka phuh leng en in, poi kikhoihsak dingin kei hiai suang khengin na kiang lamah ka hong pai kei ding, chih leh, nang leng hiai suang chian khawm leh hiai suang phuh khengin kei kiang lamah na hong pai kei ding chih hiai suang chian a theihna hi henla, hiai suang phuh leng a theihna mah hi hen. Abraham Pathian, Nahor Pathian, a pa uh Pathianin i kalah thu ngaihtuah hen, a chi nawn a. Huan Jakobin a pa Isaak kihtak louin a kichiamta. Huan Jakobin tangah kithoihna a lan a, a unaute tanghou ne dingin a sam a, huchiin tanghou a ne ua, tangah a giak chiat uhi. Huan zingsangin beltakin Laban a thou a, a tute leh a tanute a tawp a, a vualzawl a. Huan Laban a pai a, amah omna lamah a pai. Genesis bung 32. Esau dawn dingin Jakob a kisa. Huan Jakob bel a pai zel a, huan Pathian angelten ana dawn uh. Huan Jakobin amau a muhin, Hiaite Pathian pawlte ahi uh, a chi a. Huchiin huai mun minin Mahanaim a chi hi. Huan Jakobin Seir gama Edom pawn lamah a u Esau kiangah a maah thangkoute a paisak a, a kiang uah, Ka toupa Esau a kiangah hichiin na gen ding uh: Na sikha Jakobin hichiin a chi hi: Laban kiangah mikhual ka hi a, tutanin ka om nilouh a, bawngtalte, sabengtung leh belamte, sikhapa leh sikhanute khawng ka nei a, huchiin na hehpihna ka muh theihna dingin ka toupa hilh dingin mi ka hon sawl ahi, a chi a, chiin amau thu a pia hi. Huan thangkoute Jakob kiangah a hong kik nawn ua, Na u Esau kiang ka va tung ua, huan mi 400 honpiin hong dawn dingin a hong pai hi, chiin a gen ua. Huchiin Jakobin a lau mahmah a, a lungkham ta a. Huchiin a kianga mi omte, belam honte, bawng honte, sangawngsaute pawl nihin a khen a, Esau pawl khat a a hong pai a a thah leh pawl khat om lai a taimang thei ding, a chi a. Huan Jakob mahin, Aw Toupa, na gam lamah leh na tanaute kiangah pai nawn ta in, huchiin ka hon hihhoih ding hon chipa, na sikha tunga hehpihna tengteng na muhsak leh thutak tengteng na muhsak laka a neu pen leng mu tuak ka hi kei hi. Hiai Jordan lui ka chiangkia toh ka kan a, tuin zaw pawl nih hial ka hong hita hi. Hehpihtakin ka u khut akipanin, Esau khut akipan hon humbitin, numei naupang tana hon thah lah ka lau ngal a. Nang ka hon hihhoih ngeingei ding a, na suante tuipi a piaunel sim zoh louh tan hiala tam bangin ka bawl ding na chi a, a chi a. Huan huai zanin huai laiah a giak ta a. Huan a neih laka kipan a u Esau adingin kipahman a lakhia a, kelpi 200, keltal 20, belampi 200 leh belampa 20, sangawngsau zatlai 30 a noute uh toh, bawngpi 40 leh bawngtal 10, sabengtungpi 20 leh sabengtung nou 10. Huan huaite pawl chih a tuam chiatin a sikhate khutah a kemsak a. Huan a sikhate kiangah, Ka maah pai galkah unla, pawl chih kal neisak zel un, a chi a. Huan a makaipa kiangah, Ka u Esau in hon tuah a, Na kianga kua na hia? Kou hoh dek na hia? Na maa omte kua a ahi ua? chia a hon dot leh, Na sikha Jakob a ahi uh. Ka pu Esau, nang dia kipahman dinga hon khak ahi. Ngaiin, amah hua ka nung uah a om, chiin thu a pia hi. Huan a zom leh a zom nawn leh gan hon hawlte tengteng kiangah leng Esau na muh hun chiang un, huchibang mahin na gen ding uh ahi. Huan ngaiin, na sikha hua ka nung uah a om, chi chiat un, chiin thu a pe chiat hi. Kipahman ka ma ah pai leh a lung ka damsak dinga, huai nungin a mel ka mu ding, huchiin a hon na kipahpih kha ding, a chi ahi. Huchiin kipahman a ma ah a pai galkahsaka, amah bel huai zanin a pawlte lakah a giak hi. Huan zanin a thou a, a zi nih leh a sikhanu nihte leh a ta 11te a pi a, Jabbok lui ngahna ah a pi ta. Huchiin amau a pi a, lui a kan ua, a neih tengteng leng a kansak vek hi. Jakob in angel a kibuanpih. Huan Jakob amah kia in a omta a, huan mi khat toh phalvak tan a kibuanbuan ua. Huan a zou kei chih a kitheihin a pheipi guhtuah a khoihsak a, huchiin a kibuan lai un Jakob pheipi guhtuah a kilawi ta hi. Huan aman, Hon khah in, phalvak ding ahi ta, a chi a. Huan aman, Na hon vualzawl kei leh ka hon khah kei ding, a chi a. Huan aman a kiangah, Na min bang ahia? a chi a. Huan aman, Jakob, a chi a. Huan aman, Na min Jakob ahi nawn kei ding, Israel a hon chi zota ding uh. Pathian leh mihingte na sual a, na zou ta ngal a, a chi a. Huan Jakob in amah a dawng a, Hehpihtakin na min hon hilh in, a chi a. Huan aman, Bangziakin ahia ka min non dot? a chi a. Huan huailai ah a vualzawl ta a. Huan Jakob in huailai mun min dingin Peniel a chi a, Pathian ama chin mahmah ah ka mu a, ka hinna hon hoihsak ziakin, a chi a. Huan Peniel a khen laiin ni a hong suak a, amah hon sun a, a pheipi ziakin a bai ta hi. Huaiziakin tutanin Israel suanten pheipi guhtuah a sadual om a ne ngei kei uh, Jakob pheipi guhtuah a sadual laitak a khoih ziakin. Genesis bung 33. Jakob leh Esau lungdamin a kimu uh. Huan Jakob a dak a, huan ngaiin, Esau a kianga mi 400 toh a hongpai a. Huchiin a tate Lea kiangahte, Rakil kiangahte, sikhanu kiangahte a om khipkhep ua. Huan sikhanute leh a tate uh a makai penin a koih a, Lea leh a tate a zomin a koih a, Rakil leh Joseph bel a nanung penin a koih hi. Huan amah a ma uah a pai a, a u kiang chin a tun masiah sagih vei leisiin chibai a buk hi. Huan Esau amah kipahpih dingin a tai a, a pom a, a ngawnga kunin a tawp a, huan a kap khawm uhi. Huan Esau a dak a, numeite leh naupangte a mu a, huchiin, Non pite kuate ahi ua? a chi a. Huan aman, Pathianin hehpihtaka na sikha kianga a piak naupangte ahi uh, a chi a. Huchiin sikhanute, amau leh a tate uh toh a hongpai ua, a kun ua, chibai a buk uh. Huan Lea leng a tate toh a hongpai nai a, a kun ua, chibai a buk uh. Huan huai nungin Joseph leh Rakil a hongpai nai ua, a kun ua, chibai a buk sam uhi. Huan Esau in, Ka gan hon kituahpih tengpi bangchidan ahia? a chi a. Huan aman, Ka toupa, na hehpihna ka muh theihna dingin ka chi a ahi, a chi a. Huan Esau in, Ken leng hau veng e, bawi aw, na neih tengteng nang a hi hen, a chi a. Huan Jakob in, Hilou e, non hehpih theih a leh, hehpihtakin kon kipahman piakte hon sansak in. Pathian mel mu bangin na mel ka mu a, ka tungah lah na kipak ngal a. Pathianin hon hehpih ziak leh ka hauh ziakin ka hon thilpiakte sangin, a chi a. Huchiin a kunkun a, a sang ta hi. Huan Esau in, Kisa in, i pai ding, ma kon kaihsak ding, a chi a. Huan aman a kiangah, Naupangte a neu lai dan uh leh belam hon ka kianga omte a nou ahihdan uh ka toupa na thei hi. Khat lel leng hat lua a a hawl uleh gan hon tengteng a si mai ding uh. Ka toupa, hehpihtakin na sikha ma ah pai inla, ken bel Seir tangah, ka toupa, na kiang ka tun mateng, ka ma a gan pai a pai theih hun bangbang uleh naupangte pai theih hun bangbangin awl awlin ka hon masuan zel ding hi, a chi a. Huan Esau in, Ka kianga om mi khenkhatte hon nutsiat beh leng a kei, a chi a. Huan aman, Bang a chi chitchiat a? a chi a. Huchiin Esau huai ni mahin Seir tang lam zuanin a kik nawn ta hi. Kanan ah a teng Jakob. Huan Jakob Sukkot mun ah a pai a, amah ading in a lam a, a gante ading leng buktate a lam a, huaiziakin huailai mun min dingin Sukkot a chi ta hi. Huan Jakob Padan Aram gam akipan a hong a, lungmuang takin Sekem khua, Kanan gama om, a tung a, dainawl ah a puanin a zak ta hi. Huan a puanin zakna mun Sekem pa Hamor tate akipan dangka 100 in a lei. Huailai ah maitam a doh a, a min ding El Elohe Israel a chi. Genesis bung 34. Dina nitna phu a sanggampate Simeon leh Levi in a la uh. Huan, Lea tanu Dina, Jakob a neihsak, huai gam nungakte mu dingin a pawtkhia a. Huan, Hiv mi Hamor, huai gam lal tapa Sekem in amah ana mu a, a man a, a luppih a, a ninsak hi. Huan, a lungsim Jakob tanu Dina tungah a om bikbek a, huai nungak lah a it a, amah kamsiam takin a houpih a. Huan, Sekem in a pa Hamor a houpih a, huai nungak zi dingin hon neisak in, a chi a. Huan, Jakob in a tanu Dina a ninsak khin chih a za a, a tate gamlak ah a gan lak uah a om ua, huchiin a hongtun mateng uh Jakob a dai dide hi. Huan, Sekem pa Hamor Jakob houpih dingin a kiangah a hoh a, huan, Jakob tapaten a zak tak un gamlak akipanin a hongpai ta ua. Huan, Jakob tanu luppih in Israelte laka thil gilou haihuai tak, thil hih hetlouh ding a hih ziakin a lungkham ua, a heh mahmah uh. Huan, Hamor in amau a houpih a, Ka tapa Sekem lungsim na tanu uh tungah a om bikbek a, hehpihtakin zi dingin neisak ve ua, huchiin kila tuah ve ni e. Na tanute uh hon lasak unla, ka tanute uh leng la sam un. Huchiin ka kiang uah na om ding ua, gam leng a kiching gige ding, hiai khawngah om unla, sum sin unla, hiai khawngah kihih in bul un, a chi a. Huan, Sekem in nungakpa leh a sanggampate kiangah, Hon hehpih ve ua, ka kianga na gen peuh uh ka hon pe ding, man leh thilpiak zaw bangzah bangzah ngen le uchin, na chih bangbang un ka hon pe ding, a bang hileh, nungak pen zi dingin hon neisak phot un, a chi a. Huan, Jakob taten a sanggamnu uh Dina a nitsak ziakin Sekem leh a pa Hamor zekhemna in a dawng ua, a gen sam ua, a kiang uah, Hiai thil zeksum loute kianga ka tanu uh piak pen ka hih thei kei ding uh. Huai lah kou adingin minsiatna ahi ngal a, huchibanga kichiam kiain na thu bang uh pha ka sa ding uh. Na lak ua pasal peuhpeuh zeksumin kou bangin om unla, huchiin ka tanute uh kon neisak ding uh. Kou leng na tanute uh ka nei sam ding uh. Huan, na kiang uah ka om ding ua, chi khat i hi ding hi. Himahleh zeksum thua ka thu uh na zuih kei ding uleh, ka tanu uh ka pi ding ua, ka pai mai ding uh, a chi ua. Huan, a thu un Hamor leh Hamor tapa Sekem a kipaksak hi. Huchiin tangval in bel Jakob tanu a deih mahmah ziakin, huai thil sawt hal louin a hihta mai hi. Amah a pa inkuante inkuan tengteng laka mite zahtak pen ahi hi. Huan, Hamor leh a tapa Sekem in a khokulh kongkhak uh a pha ua, a khuate uh a houpih ua, hua zite hon kithuahpih takin a om ua. Huaiziakin hiai gamah omin, hiai khawngah sum sin uhen. Ngai un, amau dingin gam lah a za hun ngal a, a tanute uh zi dingin nei lehang, i tanute leng neisak sam ni. Himahleh chi khat i hong hihna dinga i kianga om hichibanga i chiam kiain hua miten pha a hon sakpih ding uhi. Zeksum a hih uh bangin i lak ua pasal peuhpeuh zeksum hong hita lehang, a gante uh, a sumte uh, a sa tengteng uh ei a ahi vek kei dia hia? A thu uh pha sakpih mai ve ni. Huchiin i kianga om ding uhi, a chi ua. Huan, Hamor leh a tapa Sekem thu a khokulh kongkhak a pawt tengtengin a zui ua, a khokulh kongkhak a pawt tengteng pasal peuhmah zek a sumsak uhi. Huan, hichi ahi a, a ni thum niin a gim laitak un Jakob tapate laka mi nih, Dina sanggampa Simeon leh Levi in a namsau uh tawi tuaktuakin a gukin khua a sual ta ua, pasal tengteng a that gam uh. Huchiin Hamor leh a tapa Sekem namsau hiamin a that ua, Sekem in akipanin Dina a pi ua, a pawt uh. Jakob tapaten a mi thahte uh a va pha nawn ua, a tanu uh a nitsak ziak un huai khua a lok ta uhi. A belam honte uh, a bawng honte uh, a sabengtungte uh, a khua ua thil omte, a lou ua thil omte a laksak ua, a sum tengteng uleh, a ta a nau neu chikchik leh a zite tengteng, insunga om peuhmah a man ua, a lok uhi. Huan, Jakob in Simeon leh Levi kiangah, Nou hiai gama omte laka, Kanante leh Perizte laka, huat non posak ua non lungzingsak mahmah uh. Kei tawmchik ka hih ziakin hon sual dingin a kikhawmkhawm ding ua, hon that mai ding uh. Huchiin hihmangin ka om dinga, kei leh ka inkuanpihte toh, a chi a. Huan, amau, Ka sanggamnu uh kizuak bawl bangin a bawl ding ahi diam? a chi uhi. Genesis bung 35. Jakob in Bethel ah maitam a doh. Huan, Pathian in Jakob kiangah, Thou inla, Bethel ah hoh touin, huailai ah omin, huan, na u Esau kiang akipana na taimang laia na kianga kilak Pathian adingin huailai ah maitam dohin, a chi a. Huchiin, Jakob in a inkuanpihte leh a kianga om tengteng kiangah, Na lak ua midang pathian omte koihmang unla, kihihsiangthou unla, na puansilhte uh kheng un. I thou ding ua Bethel ah i paitou ding uh. Huchiin ka lungzin laia hon dawng, ka paina a ka kianga om zel Pathian adingin maitam ka doh ding hi. hi, a chi a. Huchiin midang pathian a khut ua om tengteng leh a bil ua bilbah a a bah tengteng uh Jakob kiangah a pia ua. Huan Jakobin Sekem kho kianga tosaw nuaiah a selta hi. Huan a pai ua, a kim ua khuate un a kihta mahmah ua, Jakob tapate a delh kei uh. Huchiin Jakob Kanan gama Luz khua a tunga, amah leh a kianga om tengteng toh, Luz bel Bethel ahi. Huan huaiah maitam a doh a, a u kianga kipana a taimang laiin huailaiah Pathian a kianga a kilak ziakin huai mun El Bethel a chita hi. Huan Rebeka honnu Debor a si a, Bethel nuaia tosaw nuaiah a vui ua, tosaw min Alon Bakut a chi uh. Huan Jakob Padan Aram gama kipana a hong tunin Pathian a kiangah a kilak nawn a, a vualzawl a. Pathianin a kiangah, Na min Jakob ahi a, na min Jakob ahi nawnta kei ding, na min Israel ahi zota ding, a chi a. Huchiin a min dingin Israel a chita hi. Huan Pathian mahin a kiangah, Kei Pathian bangkim hihthei ka hi, chi tampi suangin hong pungin, chi chih tham ngial leh chi tuamtuam omkhawm leng nangah a hong om ding ua, na khal akipanin kumpipate leng a hong pawt ding uh. Huan Abraham leh Isaak kianga ka gam piak na kiangah ka hon pe ding, na omlouh nung chianga na suante kiangah leng gam zaw ka pe zel ding, a chi a. Huan Pathianin amah a houpihna mun akipanin Jakob a paitou santa. Huan a houpihna munah Jakobin banghiam a suan a, suang ahi a phuh, a tungah thillat, dawnchi, a buak a, a tungah sathau leng a buak hi. Huan Jakobin Pathianin a houpihna mun min dingin Bethel a sa hi. Rakil leh Isaak sihna. Huan Bethel akipanin a pai ua, huan Ephrath kho tunna ding gamla tak ahi laia. Huan Rakilin nau a vei a, a nak vei mahmah a. Huan hichi ahi a, a gim laitakin nau dom miin, Lau ken, tapa dang na nei ding ahi, a chi a. Huan hichi ahi a, a kha a pawt dek laiin a sita ngala, a min dingin Benoni a sa a, a pan bel Benjamin a sa hi. Huchiin Rakil a si a, Ephrath lampi ah a vui ua, Ephrath khua Bethlehem khua ahi. Huan a han tungah Jakobin suang a phuta, huai tutanin Rakil han suang phuh ahi lai hi. Huan Israel bel a pai zela, Migdol Eder khen lamah a puanin a kai a. Huan hichi ahi a, Israel huai gama a om laiin Reubenin a pa mei Bilha a va luppih a. Huan Israelin huai a za a. Huan Jakob tapate 12 ahi ua, Lea tapate Reuben, Jakob ta masate, Simeon te, Levi te, Juda te, Isakar te, Zebulun te ahi uhi. Rakil tapate Joseph leh Benjamin ahi ua, Rakil sikhanu Bilha tapate Dan leh Naphtali ahi ua. Huan Lea sikhanu Zilpa tapate Gad leh Aser ahi ua, huaite Jakob tapa Padan Aram gama a neihte ahi uh. Huan Jakob Kiriat Arba khua a Abraham leh Isaak omna Mamre a a pa Isaak kiang a tungta. Kiriat Arba khua Hebron ahi. Huan Isaak damsung kum 180 ahi. Huan Isaakin a kha a khah a, upapite kuna damin a si a, a chipihte kiangah piin a om samta. Huan a tapa Esau leh Jakobin a vuita uhi.